lwaɛd iteqqes. Xas akka lwaɛd iteqqes. Azul fell-awen. Tenɣa-yaɣ tizit. Ur ẓriɣ ma d tizit neɣ d nekkni kan, tellement tella tmes di tmurt taqbaylit, yessettaɣ akk uksum-nneɣ, nestressi akk, ur ẓriɣ d acu ɣ-yuɣen. Maɛlic. Maɛlic, maɛlic. Azul fell-awen. 90 kilu, a ddin Ṛebbi. 90 kilos, jamais ssawḍeɣ-ten di ddunit-iw. Am sin bḍa Fransa. Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Xas akka lweɛd itteqqes. D ṣṣeḥ. Yuɛer, yuɛer. Yuɛer, ur ẓriɣ ara, akk Iqbayliyen, enfin, la majorité n Iqbayliyen, ma yella wass seg-sen teḍra lferḥ d lqerḥ. Lferḥ akked lqerḥ. Tamurt, ad nettwali tekfa, terɣa. Nekk nniɣ-awen-id, ay Ibgaytiwen, ḥadret iman-nwen, zgiɣ-awen-t-id nniɣ. Nniɣ-awen-id, sserɣen Tizi Wezzu, d nnuba n Bgayet. Mi tekfa Bgayet, d nnuba n Tubiret. Mi tekfa Tubiret, d nnuba n Burǧ Buɛrariǧ. Mi tekfa Burǧ Buɛrariǧ, d nnuba n Bumerdas. Kan akkenni, ad tt-selḥuyen akkenni. Tout est préparé. Ahan zgelli sɛeddan-d yiwet l'avion diɣen, kif kif. L'avion de reconnaissance, l'avion la poudre. Ur d-usin ara xedmen ayen lhan wigi. Mais ur ssawaḍen ara, ur zmiren ara. Déjà atan, nesseḥreq-iten s la coupe-agi. La coupe de la Ligue-agi i d-newwi akkagi, xas akka s leḥzen. Ur nezmir ara ad nɣenni, ur nezmir ara ad neḍs. Bien sûr, tamurt taqbaylit. Lameɛna, ḥesbet-tt d lferḥ. Rret-tt ar lferḥ. Yelha. Xas lweɛd iteqqes. Xas akka, ɣas akka, tesserɣem-aɣ, tcewwlem-aɣ, xedmem axeṣṣar deg-neɣ. Cukkteɣ, lukan i reportin lmatch, la finale, la JSK, le 20, le 20 ara tesserɣem. Lukan mačči le 10. Tili le 20 ara tesserɣem neɣ le 19. Espérons que le 19 août ad yili lḥaǧa ara yelhun, parce que nekk luleɣ le 19 août 1958. Luleɣ deg uxxam, bien sûr. Waqila i tɣerɣert même. Ur nesɛi ara sbiṭar imir-nni. Imir-nni qqaren-as lqeblat, lqeblat d timɣarin. Nutni i yessarawen, i yettqabalen dderya. Ad ǧǧent teslatin tmecṭuḥin-agi. Mi ara waliɣ nekk ad s-iniɣ i Mellal, la coupe-agi, la coupe-agi, lukan ad tt-tawiḍ i lmal, i lmal taqbaylit, lmal akk yemmuten i tmurt taqbaylit. Ama si ssita, ma d akraren, ma d iqelwuca, ma d iqjan, akk les animaux i tekseb tmurt taqbaylit. I nutni kan umi tlaq la coupe-agi, ad sen-tt-nawi. Mačči Iqbayliyen, mačči Iqbayliyen umi ilaq ad nawi la coupe-agi i d-yewwi Crif Mellal, sina ḥedd uḥnu fell-ak. Donc, a Crif, ma yehda-k Rebbi. La coupe-agi, awi-tt ar wabɛaḍ tzemrin yerɣan, awi-tt ar wabɛaḍ tneqlin yerɣan, awi-tt ar umadaɣ yerɣan, awi-tt ar lexla yerɣan. Xdem-d la photo yid-s keččini. En hommage. Awi-tt, walaɣ lmal yerɣa. Sɛan ara même pas msakit une goutte d'eau. Qqimen, bon. Je coupe le live. Je coupe le live. Ur zmireɣ ara. Sincèrement, ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara, ḥerq ddin n Rebbi-nwen. Ur zmireɣ ara, inɛel ddin n Rebbi n Waɛraben. Ur zmireɣ ara, ddin n Rebbi n yinselmen. Inɛel ddin yemma d yemma-kum. Ay arraw n leḥram. Tamurt taqbaylit tif-iken. Tamurt taqbaylit.